дала елі. Үйге қайтып келу хаттамасы. Коронавирусқа қарсы іс-әрекеттер. Үйге келген соң сізге де жеке көмекшіңізге де аяқ киімді шешіп қою керек. Бетпердені резеңкесінен ұстап, бетіңізге тигізбестен және бетіңізге тиген жағы ішінде қалатындай етіп, бүктеп шешіңізде қоқыс жәшігіне тастаңыз. Егер көп рет қолдануға болатын масканы қолдансаңыз, оны жуу үшін әрі алып қойыңыз. Кіреберіс